kwrak shala parliament Anastha prastab no tuye koksalanya ni sikang Twitter ro Congress te India Alliance no kwrak khe koksakha kendro rungni montri Dharmendra Pradhan bo India Alliance ni phasing naharwi saklaikha Anastha board ni logi phai tangnai 2024 Lok Sabha changmari bo India Alliance rok mechen jaknai social media rogo kaisa post khlaiye Dharmendra Pradhan saklaikha a Alliance khlaimani abo Congress bodol ni bagai belai kheno saya angnai phiaba tangsalo daily service bill bo Deramung rogo klaimani abo rok tesha nukjaknai Congress tong kosong lukurokni phasing nahari kaisa bo kaham samung khlailia je borok rok ha kotoni bagai kaham samung khlaia modi habangni phasing borok tubumani Anastha prastab abo rok soinya Lok Sabha Anastha boto borok mesenai 2024 bishini chongmari obo borok mesenai aboni sikangno Lok Sabha wa kaplai ingmani daily ordinance bill haste sabha bill no koimung rimani ulono Twitter ro daily ni joto lukurokno hambai yafarka Dharmendra Pradhan. Bureau report, Kokrak.